Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos e presidente recien eligi pa Aruba Athletic Federation. Nos ta refiriendo na na señora Annecy Toussaint cu ken nos ta conversa awe den Time Out. Laga nos bay Time Out cortico asina cu nos bin bek nos ta conversando cu Annecy Toussaint. Presidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señora Anasy Toussaint. Anasy, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi, televidentenan. Bo sa, nos ta contento pasobra bo ta un president yong yong, recien escogi, recien elegi. Tende, Boso tene boso prome reunion caba y con esaki a bay? Correcto. Si, mi ta un president recien elegi dos siman pasa, riba 12 di october nos a tin nos eleccion pa un board nobo, mirando cu e board anterior no a logra termina e termino completo, dus tabata tin algun dificultad y asina nos a bay eleccion di nobo, anto anto cual esey tabata falta di compara cu e board anterior cu tabata di cinco so, anto esey a pone tambe cu haci hopi dificil, algun a cay afo, dus nos a bay eleccion di nobo riba dus eigenlijk peticion di e miembronan mes. Anto e ora ey dja sabra dia 12 tabata eleccion, un board completo di shete, anto siman pasa, dus dja sabra cu a cabi pasa, nos a tene nos prome reunion como board, cual a bay sumamente bon. Nos ta un board cu ta mustra di ta hopi positivo, hopi ideanan innovativo, ideanan nobo pa cu e mundo di atletismo. Dus mi ta kere y mirando cu nos ta un board di shete tambe, dus e experiencia di e board anterior cu tabata di cinco ta pone toch cu tin hopi trabou. Dus si bo ta tiki hende e tin biaha e por bira dificil, pero cu un board di shete y e grupo cu mi tin mi tras, mi ta kere e biaha aki nos lo logra. Wak, kico ta e prome tarea, prome cos cu lo boso como directiva lo bay haci? Bon, mi mester bisa cu tarea tin hopi. Dus eigenlijk e e ta gunstig y no gunstig cu nos a bira un board awor na e momentonan aki, pasobra net awor aki tin un un sinfin di trabounan hopi grandi cu por haci tanto ban bisa ta trabounan di federacion mes y tanto trabounan dirigi na e atletanan. Un di e tareanan mas grandi cu nos Actualmente riba nos ta pa nos por logra yena nos papelnan di subsidio cu di parti subsidio cu Messi ta pidi fin di october caba pa tin tur e federacionnan tin tur cos yena. Dus esey ta nos tarea principal paso mirando cu Subsidio ei ta net e subsidio ku tin ku bai bek dediká na nos atletanan. Dus esei pa nos awor aki ta hopi importante pa nos por mirando ku nos bord resien tambe el a kai nos hopi duru pero nos ta bai purba hasi nos best pa asina nos por yena e papelnan aki, formularionan i pa mina e subsidio pa nos awor aki yenando esei ta na promé lugá pa e esei ta subsidio 5 i den nanan eigenlijk e meta ta pa sigui traha na preparashonnan pa atletanan ku den 2025 lo mester bai, por ehèmpel, Carifta, i den 2025 tambe nos tin e grupito di age group ku ta e muchanan mas chikito ku tambe tin un kareda internashonal pa representá Aruba. Dus den nanan e trabounan ta sigui. Dus nos tin hopi trabou i un reto hopi mas grandi ta nos ta den espera den nos stadion, nos baan di atletiek pa nos duna inaugurashon na esei. Dus eigenlijk hopi trabou tin. Wak, kiko ta e plan? Kiko ta e e plan grandi ku boso tin pa añanan benidero pa atletismo? Bon, mirando mi mes a komo mi tin komo dies aña di eksperiencia den e mundo di atletismo yudando den diferente forma. Semper mi a yuda, mi tambe mi a yuda den e parti di asister coachnan durante di trainingnan. Mi mes a volg diferente cursonan. Mi mes ta un jury tambe di parti di atletismo. Anto nos nos tin plannan eigenlijk pa purba di e plan mas grandi ta pa trece un innovacion den e manera con atletismo ta regla aki na Aruba. Nos a mi mes a wak na paisnan hopi cerca den Caribe caminda cu nan si a haci e cambionan, por ehempel na Corsou mes cu ta hopi cerca di nos. Anto mi ta kere a bira tempo awor aki caminda nos tambe mester bai haci e switch ey, e mental switch, e switch innovativo eigenlijk cu nos atletanan tambe mes ta pidi di nos. Anto un di e cosnan ey tambe ta inspira cu nos mester bai enfoca na zorg pa nos tin nos coachesnan pa nos atleta bon in place pa asina nos por desaroya e nivel tambe di nos atletanan den parti di atletismo. Televidente, laga nos bai. Hopi grandi. Televidente, laga nos bai un time out kortiko asina ke nos bibia nos di mas ku Annecy Toussaint. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Annecy Toussaint. Annecy, e retonan ta basta grandi, pero boso tin awor aki na e momentonan aki un coach central, dus un, laga nos bisa un bondscoach? Bon, en principio nos ta trahando cu bondscoachesnan si, bondscoachnan di dus nacional di nos mes. Y e idea ta pa den futuro por bin cu un coach internacional cu por yuda tambe den e parti mas di alto rendimiento pa cu nos atletanan. Dus e ta un di e partinan cu mi ta bisa den tur e retonan cu nos lo mester bay introduci esaki tambe pa nos atletanan aki na Aruba. Ey unda boso sede ta y cuanto bes cuanto bes boso ta reuni? Bon, actualmente Aruba Athletic Federation tin djesun club cu ta cay bou di Aruba Athletic Federation, pero mirando cu stadion ya caba pa un tempo basta largo ta cera, nos clubnan ta train diferente caminda, anto nan mes a haci, dus ban bisa busca un alternativa durante ya casi un aña y mei caba bayendo pa dos, dus nos tin nos clubnan tur caminda. Anto esei ta un reto hopi grandi, dus eigenlijk wardando pa stadion habri. Pa esey eigenlijk na stadion ta eigenlijk nos sede principal. Dus awor cu nos como federacion ta bayendo hop hop di tur caminda pa mira loke nos atletanan y nos clubnan ta haci, pero un lugar fiho actualmente nos no tin. Wak, bo ta pensa pa reapertura di stadion y bin cu algo grandi? Si, e idea ta pa bin cu careda internacional ABC, dus nos kier cuminsa nos, ja, hopi grandi, nos no kier bay un solo bes, pero si caminda nos pa invita nos famia, nos, nos bisiña ABC nan por presente pa nos inauguracion y tin un careda invitational internacional. Bo mes, bo directiva aki ta consisti di shete hende. Con ta sinti e ambiente? Con e comunicacion ta entre boso? Bon, e grupito aki cu a postula nan mes, mi ta bisa cu di loke mi a mira for di e prome anochi di eleccion, ta hendenan hopi cu hopi gana pa traha, hendenan cu ta mira cu nos tin talento y for paso echt nos tin talento den e parti di atletismo, anto hendenan cu kier mira un cambio, dus hunto nos por logra. No necesariamente den sentido mi ta presidente, pero mi ta bisa presidente un titulo, ta e team mi tras hunto cu mi nos por logra na mehora esaki. Anto esey ta e idea y un grupito hopi young, young spirit, anto cu ta cla pa traha pa atletismo. Tremendo, televidente, bo mes a scucha cu for presidente nobo, recien eligi di Aruba Athletic Federation, cu gana t'ey, spirito t'ey, awor cu nan gewoon focus di cos traha pa nos pone atletismo caminda cu mester ta, pasobra cu berdaderamente nos tin hopi prospecto. Mi menciona un par di nomber, ta increibel, nos tin hopi prospecto aki na Aruba, cu awor cu nan mester bay cu e direccion hinca nan pa nos, pasobra nos ta kere cu tin cosnan grandi ta warda nos atletanan eyfo si nan tin e debido preparacion. Ana si, masha masha danki pa ta cu nos. Hopi suerte cu gobernacion, la mi asina, como presidente di AAF. Tur clase di suerte. Bo por conta cu Time Out anytime. Thank you.